Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Мин узаратчам «Кибелістеңер чоох. Илбек чазы, Великая степь» теен чыынды хоостыра мин пасчам ӧнетін кӧзідіглерні. Кӧзідіглер чарылча пу кибеліс чыындызындағы материалларға. Ну, хысхаҷахти мин пу кибеліс чыындызын сомнар пастыра, вот піди кӧзіт пирем. Мына паза пірезі кибелізі Илбек чазыда. Кибеліс ады алылған полған Лев Николаевич Гумилёвтың киндезінең, «Древняя Русь и Великая степь» тіп адалча ол книга. Илбек чазыда. Мин аны пурнада хығыр пирем, анаң чоохтап пирем ӧӧн сағызын. Илбек чазыда. Город кӧйче хызыл чалыннаң, ізине кӧк тигір хойрал тур, Лобачевский законнары алызып. Город кӧйче хызыл чалыннаң, хысхырыстар, ӧлімнер, оғырлас тооза ниме отха, от ээзі ырлапча ам сарыннар. Город кӧйче хызыл чалыннаң, ыс-тубанға солған чадыр чазы, кӱргеніпсісче тӧреен чирім. Город кӧйче хызыл чалыннап. Че пірдее ниме мин не пілбинчем. Парчабын чазағ, илбек чазыҷа. Кӧллер анда кӧп, 40 азыра. Минің ибімде ол, илбек чазыда. Хайдағ сағыс мында? Но Лев Николаевич Гумилёвтың чоохтанған хоостыра, пу кибеліс аның ағаа тӧстеніп пазылған полған. Илбек чазы ол тӱрктернің пӱкӱле алза, пурунғының хайдағ-да мындағ культура чыындызы, я, культура пілінізі тіп, сол тӱрктернің оңдайын, я, илбек чазы тіп адап чыхханы. А мында пӱӱнгі туста мин санапчам піди, піс пурунғы туста хайдағ-да килкім-килкім чардыхтарын читіре пілбинчебіс, алай ба пілістербіс хайди-да мындағ чуртти тартылған оңдайнаң анаң-мынаң алылған чізе, піс анда толдыра ниме пілбинчебіс. Мының алнында арса, я, пістің мындағ чирлерде хайдағ-да городтар полғаннар, хайдағ-да мындағ чон чуртаан, я, илбек чон чуртаан, идӧк постарының оларның хайдағ-да хылығынызы полған, хайдағ-да чуртас оңдайы, хайдағ-да сағыс арастар, я. Кізілер пізі чіли чуртааннар олар. Че олар чіт парыбысханнар. Оларның культуразы ам пӱӱнгі тустағы пістің цивилизацияға олар пілдізі чоғыл. Кӧллер кӧп, кӧллер ол чайаан салған нимелер, я, хаҷан-да илбек цивилизация полған, ам анда хуруғ чазы. Мин пілбинчем, пістің цивилизацияның, собственно, ниме халар, арса улуғ ниме, мин пілбинчем. Аннаңар ол хайдағ-да сағысты алып, ол идеяны, я, ол пӧгінні хайди-да посха кӧріп алып, мин аны кибеліске айландырып аларға сағынғам. Ну, мындағ оңдайнаң киліс парған. Хайди кибеліс пазылған, хайдағ техниказы, оңдайларын ам мин сағынчам, соонаң чоохтазарға чарир, че ӧӧн сағызы пу кибелістің андағ полған. Чоохтап кӧрерге, ирткен пурунғы, мының алнындағы хайдағ-да оңдайнаң читкеннеңер чоохтап кӧрерге. А пӱӱнгі туста піс пірдее ниме аннаңар пілбинчебіс тирге кирек. Че кӧрген ӱчӱн алғыс ползын сірерге. Паза килер тоғазығларға. Сірернең хада полған Сибдей Том тадар кибелістерінең.